Tá tú a géisioach leis na Gaelgals ar Raidió Rí-Rá. Díomh cairde agus fáilte arás chuig Podchraoladh na Gaelgals agus táid ag tafada go hidirnáisiúnta an teachtain seo, so tá mé hain Clíodhna anseo le Lucy agus Rachel agus iniu ar an aigrán béimiid i léir faoi gacrúd faoi íomhá coirp, muinín coirp, dearfgus coirp agus ar bhéin íomhá ach sulla déimiid isteach lei sin gael cumtá sibh Rachel Aberlin ceirtáid le raig láta faoi láthir. Cá bhfuil tú? Tá mé I doha in Qatar. Ní dóilm go bhfuil focail gaeilge I gcóir Qatar. So tá mé gra in Qatar. In guitar. Tá rudí go maiid Tom scris le go níar agus tá ag mhná agus táarms a bheitú ag le leirtrééis a cuaig ar mágin. Tus níon scoil ar leirtrééis a secht, but Tom Cruicne ag do gachlás atá sin go bra tá sé fearche. Literally just tá gacrúd bunathe ar na déir seach na chu níar. Tá mé ceartnóir tá gacrúd chuna bunas chun tá sé có eisteach a bheith ag leirt Gaeilge an seach na níar. Because even though Tom McCarthy a own Aaron, ní bhí muid ag leirt in Gaeilge le chéile. Seach is like sin Uber nerd talking or what again. Like Tom and Julie cumad faoi Celta rá. Déanamid ag go sin agus muidir le hin sura. Déanana gach in é. Déanana literally gach in é. Yeah, but sin an maid, so Tom ar bí sibh ag leirt as Gaeilge ríis. Agus tá sé jazz sibh a eáil chun tá sibh. Ítach, go má sa chédal síos. Rachel, fecin doha class. Is bralam na scéalta agus bachar ar Instagram fecin se cool agus támin ag gomór an éadlaat. By earn dollar hers chuig Abu Dhabi agus doha galua. Catering gate. Tom go má dear cosig mé post nua in manschool, so sin crackáilte. Tom ag múna na Gaeilge agus sé muh céid post ag múna na Gaeilge, so níl san céir atá dhéanamh agam ach Tom ag buint sulta as ar leid agus is scoil all in í, so tá an tá but gacrúd go má seach sin. Bhí mé sa réig chomá bhí an tá bhí na gals actually leir fao sa Podchraoladh Hannah ní sé cógran bhí agloistal ach bhí am den sco agam bhí mé an na iad agus sin é rilí sin muíocht ar fád. Céir tú féin Clíodhna? Na mór rilí doráig lomsa fi láir. Thos mis post nua le gabhí ó hin. I feel like an saoir seo tá na Gaelgals le hééis le ahrú mór. Dhéanamh sa sé le táid le éis rud ó an difriúile a hosnú own gatesra, so like I feel like donna high ground show like bim just a tour like ústá here sale ach hos me se post nua mi úil tá go le conan na Gaeilge intas na intas go me go leis an Gaeilge ach tatní sé mórlumm godí seo agus mé mór craile agam really tá sé bronach goil an saoire like hart agus like iniu is dócha an céad lá gur bhha mé go raibh an saoire like hart an éan mar just dark sé beganí níos fór agus. Bhí sé cóór in bhí sé. Bhí mé préicte leis an bhúg agus tá chas imethe I mo cheach faoi láthair, so tá Cara Ganzi Cara Ganzi. Cara Cean beth, literally. Oh my god, picture booked. Oh my god. Cóór. Literally mis sé imosí an seo leis an aircon an. Oh go would ya? Like no tá sé có eisteach le feáil like ag fecinn ar Instagram agus gatainna ag cahabh le cótaí. Bhí sé an or iniu like shocked game nar again mar sin iniu. Gross. On or ach go thuir don chuid don seo sa bblion. Ach taithnín an kind of an 4/gabhar go mórlumm mar is íomlumsa like bheith cábh like gandíthe agus like gohair like is duna mór hatí mé cá golóir le hatí gáirthe sa gabhre mar orinthe bín just níos éascan nuair nach bhfuil funar de chuid grúga aní, so just or ar an kind of ar an triú lá near how to kind of air an imel idir like ansáach agus tá but níl sé glóí de lena aní sílam sa hatí cáhabh just le sin na clúdach. So iniu ar an aigrán mar luúr mar béimiid lé chusaí íomhá coirp agus dearfgus coirp agus muinín coirp agus féin íomhá
ach an taon rud atá rá a gin sola déimiid seach é ná ní sanolaithe muid ar an ábhar seo, so béimiid i lé anna chuid lenar dahí hain agus lenar dahí pearsanta agus lenar dóirí pearsanta. So más rud go gapmid nachhfuil si an áit is do iwwer meánta le bheith géiste le rud mar seo nó mátá si glóir choirla. Ní muidne an foiointe is fear le choirla loir ó héh íomhá corpte nó mátá si strachail lei sin, so muimitíomh marhfuil si beidir san áit ceart is féidir le chattarrás chuig an céad agran eile agéin. Caiici se. Ach is dócha gals bíon ancuid cainte is dochas ní meán agus ní meán sóisialta faoi íomhá corp agus is le féin muinín i a corpéin ach céir is sprí le íomhá corp agus le muinín corp díobse beidir Lucy mas mála a tosniú. So ceapan gur chun gap an chasta é íomhá corp agus a gcónaí bí ag smuoineh ar go rialta. For riir is rud gur thug mé faoi dara an óg sa héal, marall gur bhain de chumtha mé agus bhí mé gcónaí mar sin. Agus mé óg chumá agus i gcónaí bmhaigh mé beag ganíon difriúil agus ceapan go mohíonn gachéine mar sin is cuma céin pro atá ach céad fin géad bhí an aibbanna agam le mo chuid féin íomhá agus méid fásan níos. Gotí gur chuic mé beidir aon blion is feid blion díis agus san sin thosaigh mé brathnú ar mhéin i slí difriúil. Dúir ag brathnú ar mhéin mar chur a bhogan sa slí gur wahla mé a bhoga i gcónaí agus Tom an bhuiig as sin ceapan? Well dumsa ar an nos cílíonn íomhá corp beidir like an cí a bratníon duine arthú féin. Agus is minic beidir go míon an íomhá atá duine faoin corp féin like go thumláin difriúil den íomhá a míon ag daoine eile. Agus deirhin féin an rud is tábhachtí beidir just gohfuil tú an a rá or like go bhfuil tú an a bheith sásta fiú even wood or bháin faoi de corp féin gach lá. So like earnta some meán ceapan go bhfuil like tionchar agus daoine gra go bhfuil dearcafix Corp acu agus mar sin tá siad like céad fan géad sásta an na corp féin an tám ar fád ach like níl sin like realistic. Like bhéin agin sin breig an má raibh mé chuné sin ará fum féin ach like deirhin féin go bhfuil dearcafix Corp a gom don chuid is mód an cos tá mé an ahant an méid dhéanam a corp dom gach lá. Agus tam buig dun sin so marialler sin tá mé an ahant gohfuil like all talked on freshen agus arnta bín go homlan sásta am corp agus lá eile nílam sásta ar cuair bhí so just ahraíonn sé ach don chuid is mód an tom sásta gohfuil fiú even rud éigen fum féin bhfuil mé sásta faoi an héanaan sin cill. Yeah, Janean agus like aontíim leis an bird leis an mirte goibh gúil sé có Jackar dearfgus corp nó a bheith dearfach faoin íomhá tá de chuir an tálaigh mar is dócha gohairthe le linn na peaindéim like an chuid cainte faoi like daoine a bheith sáile agus ócé seo an tám le tostim déanamh like acliaachta sáile so like bhí daoine aon agus like bhí siad an aon like léir mór like machchan a cailínt le linn na daon glasála agus an sin bhí daoine eile aon a bhí ag stratal go mór agus sin beidir go chuir sin machchan orthú hain agus like ní hain docaréis sin ach an uird mar bhí tosig rá Lucy like tá de chorp ann le job dhéanamh like tá sé ann le tosa a omper timppel you know like má mór fiolatá an it really like literally sin rutá a guest leis like ní honna ní anú ach just má mór fiol like just íomhá mála mór fiol mála mór fiol leis na lads. But like but like in Iria like sin an rud like I think in was jarmid sin like go bhfuil agus go háirthe mar rá freisin mar táid go nádarthe like bíon níos mó machchan an ná mar bheith ar iar mar tá you know organs difriúil agan so caihí you know an machchan sin kind of an na organ sin a chosint agus cinn tú you know nachfuil damáiste a dhéanamh dómh so sílam go háirthe do rá óg a freisin like ní elamíonmuid é sin agus ní dólam cóilte sin rilí taréis chat chun cín go tíle like le fíoréí you know faoin you know tá de corp ann le job a dhéanamh agus is cuma is tócha céin tósatá airt nó céin comatá airt tá sé ann le job a dhéanamh agus má tá an job sin an dhéanamh den is cuma rilí céin comatá airach like is tócha domsa arénos bhí kind of an scéal agam céine agam sa láta Lucy is like bhí mé you know mór mar fáiste agus bhí mé scoil an bheog so
like bhí daoine spóca agus cobéad agus like bhí go háirthe an í sin idir like jet agus like a carriage like nuair nach bhfuil tú in 80 de fáistí a heile ach níl tú really ré de 80 domhrá fásta. So tá sé có-aimscí mar is agus sílam ghfuil na meán thu síalta is so go dúine ní raibh an airitin béime ar na meán thu síalta nuair bhí mar ag an ní sin ach like inis gohairle like na postú agus sin a bheith ar Instagram agus TikTok freisin tá TikTok toxic sílam tá TikTok actually bhád níos massa ná mar bhí Instagram ná Twitter ná aon rud riamh agus nílas gom cén cúis leis it's just sin go just modíine like anathlin no bhéad but sin bhí an scéal chuna céine agamsa láta Lucy but it took an bhecin si beidir go bhfuil ahrú trééis techt ar an górá bhí íomhá Corp nó sé garí an bhfuil sé dula i bheas nó in olgus nó an sin kind of an chórá agus beidir na haconí atá fáil gohair de bhróga. Well ceapan go bhfuil an caiisian Jackar ar agart cos nílam omlan cínta an bhfuil sé ag dul níos fear nó bhfuil sé actually dul nógus. Like is léir go bhfuil athratha tar éis tarlú sna cúpla bliana nús. Like is cifanlumm nar bhí mé og is do cruir sé mar an bbliana sibse. Bhí gatainna gafa le magazines. Agus is léir go raibh siad like go thumlan diúltach, like an slíomhí siad a caint faoin like mhná agus Corp and achnis like obviously is iad Instagram agus TikTok beidir like na magazines nua. Agus nóí like aranta is áis ionach iad like Instagram agus TikTok agus Twitter mar like tá deis ag gnádaoine teachtartí dearfacha a chur amach faoin íomhá Corp. Ach like ag gnám céine like tugann na man sóisialta kind of platform beidir Dundee on like ein rud a chur amach. Rudí a bhíns beidir mí ceart like ó haibh an óliaachta faoin bia, rudí a bhíns diúltach faoin corpan a difriúla. So I think go bhfuil like buntáistí agus mí buntáistí ag buint leis na meán agus just bratan sé ar an cuia úsáidin tú é. So just dum féin ceapan go bhfuil a lán oibre le déanamh ón rialtas beidir chun clárachar a crothúd like don scóil beidir. Just ag caint faoin na meán agus an tionchar atá ag an man ar saoil na débairí inniu cos tá sé Jackar galore. Cad a ceapan tú Lucy. Ein tíim láat Kate fan Gade Rachel bhí mé dúrcha smíanamh an sin like nóir bhí mé níos óga i gcónaí chudig mé na chalíní seo agus níor ag siad cosúlam sa na celebs ar fad na daoine cáúla ar fad bhí siad ar fad chotánaí agus ar fad mar chru amháin grúig fion agus go hálan tá siad fós absolutely gorgeous ach níor ag siad cosúlam hain agus inis ceapan cín se tá fós droch rudí ar fáil ar lína rudí uafásacha na calories sin a hagann súsar de explore page agus é sin le uafásach is fulam á eáil agus nílas an chunas an ebrion an algorithm mar ní écha mar na rudí sin ach fós hagann siad a newstom tá sé an at ach nuair bhí mé níos óga mar dúirt mé ní ach mé in cosúlam hain agus inis ní ach leanam daoine ecem cosúlam hain nó a churann glundar ar chrí bhhíim níos fear agus foiiniúil héis brathnú ar a gcuid postna. Daoine cosúla Lizzo an bhacha sibh riomh a cuid TikToks like tá si clás agus just tá si clás. Má híim cho broúil as an hain ar eicemí mar tá curp difriúil agan ach like fós tá si just cool í eáil agus a méid sin brod atá eici in echar pein agus céim fá nach mioch mar tá si dochreta ach dem líno hin ní achamuid sin riomh beoch gachéine mar duine amháin cosúla hain so tá ansásta na daoine seo eáil. Fiú daoine ar nós Demi Lovato agus Jonathan Van Ness daoine cosúla sin agus bíonn siad a gcónaí cho broúil ina gcuid gurpanna hain agus ceapan go sin dochreta do bhíine óga salátaniuán. sé bhd níos éasca íomhána dearfacha de curpanna éagsúla eáil ar na man inis ceapan. Ach cíonn se tá fós fáib na anchomá so nílasm Tom idir gachhuiile. Ein tíim leat like tá sé mar luú tú like tá bhád níos mó daoine atá a mé an fphobal atá bhfuil curp níos mó acu nó. Is tócha gur cuma sfoló rilí céim cuma atá airgarp agus a dhéanaan céileúra ar an méid gur féidir le a chuirpa dhéanamh is cuma
má tá tú I do tós a sé nó má tá tú a tós a fithe nó aonrad kind of idir an dáhrid sin an taonrad a bhraham agus écham ní hamháin na meán sóisialta bhfuil a feic mé na meán sóisialta ach sna siopaí éadí go háirthe de bhrá agus an méid dochar a dhéanaan si go mbíonn tós na éagsúla ag éadí is siopaí éagsúla agus fiús na siopaí céine agus fiú nu bhí ag fás níos aber bhí me dul ag bhí ball ar siúla goin san idir bblin leis na daltaí idir blina ón mália I lé so bhí orm sa gúna cheannach agus bin mo chéadúir is tócha is seomra festis a raibhm kind of dead dressy ceannach agus just is cuilumm sa dulteachchan agus bhí me cínte I was right is tós aber a jet me and but then hánig mé amach le gúna bhí mar tós a carriage agus bhig mé ú fáach but an sin ag an cé dead eile ceannig mé gúna eile agus bhí sé mar tós a dóigh so just si an gohfuil agus bhí torá seo Rachel faoi an rialtas agus rudí dhéanamh but caafar rudí dhéanamh leis na collectí fashion gur gádómh choras náúnach a bheith ann le haid na tosna go háirthe de bhrá agus go háirthe de bháistí agus aní sin idir a jet agus aber carriage nuair táú ag fás agus táú kind of ag forbud go háirthe a cíach agus gachar mar sin just gnáithríonn de Corp I cúpla mí agus ceapan tú gohfuil tú barí smó nó nachhfuil tú ar an tos an bhfuil tú agus croithn tú sin ancuid febanna le body dysmorphia agus stuff mar sin freisin so sílan goil ancuid gur féidir agus gur gád an rialtas dhéanamh modulation sin agus is dócha féidir an étas warpa freisin go méid riachán ann idir na tosna an má si an greengraf sin bhí si faoi na bríiste géine ó pennies agus bhí siad lig ar an size ar an tos céine ar an ihre was bhí si lig ar a tos a jet déiste but bhí siad lig ar an tos difriúla nuair chuirtú nach lena chéile iad bhí sé uásach so bhí mé siop a H&M cúpla seachtain ó hin agus bhí mé ag tuairt bikini arás mar níor bhí sé roibheogdom agus thug méid don bhané agus dúirtí lom bhí mé grá le hí cheannach méid bikini eile ar an tos céine agus bhí sé go bra arm se an at gohfuil na tos na có agsúla ó na chéile ní seo fiú an nippeláin na chosint agus agus dúirtí lom hé náir cheannig tú sin sa sipa agus cheannig mé in áit difriúil sa sipa ar orlóir difriúil agus dúirtí so gachrid ar an dar orlóir tá siad ar hos níos lú mar tá siad goir dégóirí seachas daoine fásta ach fós ní hiig mééis sin ar thurbe mar bhí sé fós in áit do roioine fásta mé aanaan sin cíal ní éann si déanaard faoi is na agsúla agus bratníon na héadí tie-dye agus ruí cosúla sin cáam sin is 80s mar sin céim fá dúir go gcuir dégóirí agus freisin ní bheoh sé mór golóir dom agus mé dhégur ach an éid so just ní aon sé aon chéal ní arann sé aon chéal ar thurbe agus fluigh mé an trúa do chuoine nach féidir le é sin na hiiscin geart go fóil agus mé ceirblionn ag díos féin có bránach faoi sin so agus an bhacha se freisin na tags is Zara ar na héadí is Zara deirtar chunig mé se ar TikTok thart ar bhío hin dearhan agus ar na tags ar na héadí tá crut agsúla ar bhór nuair ag mar sin agus má tá ceircail an tá toisina níos móra an níos mhóra an fiú dámbeoch siad mar an tois céine mai dhéanaan sin cíal tá tos dóag agus dóag bíon inches difriúil acu sé crackáilte so má tá ceircail air tá sin níos mó ná mátá más tríantán tá air so agus níor a ggóir cane size fish major oversized fish or well ní fiú sin ní ceapan díreach gohfuil toisina agsúla annach fós tá si ag insint gur toisdóag nó cardaig nó payroad an rud a bhíon scrífa ar an app ar an phone runs true to size ceap sé an aisteach though cos a rééis ní hiig hin é sin nóir bhí mé níos óga inéis is cumlum céin tois tám just ceanim AD chun
like my chuirp Clúdach, you know, like sin is cum céin toastá Lay me tweet literally dúach in you in Merla. It was like your body is not made to fit clothes are made to fit your body. Amen. Yeah. But like brahamé sin fiú le like 80 sport because like is even sa bheith like tá gaf le crazy sport like but near make immert like na ganzithe a bhécarin so like fake like na ganzithe like na jerseys céine like dun fear in a leg agus is cuilumm sa gur cheanú mar ganzithe nua ach bhí siad like i toast níos lú ná mar bhí na cín rive agus bhí like na colony eile ar an vinnerá like tá siad ar an toast céine and I was like no níl siad ar chur a bit I was like no and then like what who mean like comí compórdic but like tugad sin ar astom chuig like is do like mo hahínar bhí mé ag immert sport agus like bhí mé im coolboir nar bhí mé immert but like a gcónaí bhíic agla rih immert taréis am bheith im coolboir ar fá like was mé immert na coolest and like always carriage but like taréis beidir like gan ó trí blin bhí like agla rih immert an way not a lar na park but an way aber like sna cool no sna lacool no cabérad because like fake on dinner and aclat like fish big brat an verin obviously but like big she like raw like ruddy fui my heart agus like fi didn't want because vi sra an near vi like an air test agus an tasa social airshool and I was like shocked her in tape so like on this gurféid le dini folk na cluhí immert but you know mas rud a greibh na daltaí kind of Victoria faoin scrúdithe you know nach raibh who bheith buir if we like faoin crave no faoin strat no an cabérad but it's scribblemsa or one be like banisher and he was like okay and like be bear to that more like kind of fly goalie and I was like oh yeah grand but then like the ban out and she just like she going to her like tanker and stuff mar sin and she was like oh go on you tank and stuff mar sin and I just like is ban tosa fresh and do you know the way like I was like it's just fásil but it's scribblemsa rud Vicky Wall imrin she le chun na mí agus bhú siad crave na hair and sin cúpla seach na hin sa crave sinir agus bhí alt léhí agus bhí siarrán rud céine agus is like is í like céin an himmorí is fear sa tír agus like do you know rockig si tríd like again like 2 second like do you know tá si choláidir agus co-topic agus is dócha like tá glóir skillna eici freisin agus si rá an rud céine like do you know go make mhná eile ar an kind of ar an bherin frasra ag rá stuff léhí faoi like faoin amachchan agus stuff mar sin and I was like but like tá si mar ar an immór cean den na himmorí is fear sa tír agus fós like tá daoine gafal in amachchan like just chuir sé sarmé but actually cuidig sé lom nuair a léig mé cos hiig mé nar bhain sé lomsa amháin but like fiú sin like fiúnar leirn tú faoi like aber like polatóí nó daoine na meán nach málat agus fecinn tú like na máslí seo freisin like faoin íomhá nó faoin fiú mar bhain sin le machchan nó faoin cuid éadí nó faoin grúgatá arthú like just tá sé có like ingrained on an mar hockey like go míid ag buint úsá as de íomhá mar wasla. Ní hiigem céin fágan úsáid an daoine fós rudig sú lenar níomhá chun chuirsíos fiú a dhéanamh ar gona aigen like just níl gá leis fiú like Tom Héis bloggáil na scéalta ach an gohrín libh like ar Snapchat ar na highlights nó payroad atá ar agus nuair tháinig the Daily Mail sús ó mu na scéalta a churthg siad sús bhí siad ú fásach agus ní hiigem céin fá gnéirna siad sin riomh cuiing an ceán amháin agus ceapan Ashley Graham a bhí an agus bhí siad ag rá like ó tá si héis cuaig stone a chur orthaí and like who cares like it's Cumberland it's boss BAE like is comma you know bratníonn si goáil an pay rud no you know just really asca mar sin agus freisin seo an random ach dear chun you know like cultúr na gavíladí a chur an úl dus na éistóí óga a muin sin dear creeping mé ag brathnú ar ugly Betty agus ó mu near now is evil an chlór like is evil mé ach ag cur chun cín like rudí ú fásacha gan a bheith ithe agus gacrit mar sin agus like you know fiú anam a chlór like
ugly Betty. Like, why is she ugly? Like, just so speckly or he like way. Yeah, just crackálta. I mean, is chlór iontacha, but rudí ú fásach á rá acu. So yeah, I don't know an bhulhin but sorry, just be sin a right live. Níor cred me. Crackálta. Yeah, but she cosúla the friends near brathníonn tú siar friends. Like anna chuid running faoi like Monica nar bhí si rower obviously a nar bhí si óg agus sin like you know sna flashbacks like agus Srón Rachel like you know agus like Jen she'd like kind of scaighága as a Srón agus rud nachhfuil she sásta inti hain agus like a few like equivalent of a rud bhí dúirt Ross bhí like na was it cankles Nordic and Russian bhí Rachel like faoin lista. It was just like ruddy i fásca like they're brathníonn tú siar like running mar sin like that she just crackálta and made a dirty like been on sucky ag Anam agus fion bhí actually brathnú Clara faoin na Spice Girls ar agus like faoin na paparazzi nuair a bhrisíd nuair a scar siad ón na céile agus bhí si lig ag dul amach kind of a mask na paparazzi like iad hain. But like bhí mé brathnú sin come on. Leróid frí sin éis seo ach a rís like bhí si just occur nua go raibh like na cholíní óga seo like bhí si idir cóid lena like tá si bhí siad cóg agrá raibh siad like rare nó you know cibé angle a bhí ar an greengraph you know raibh siad hééis like mac na cur arthú nó actually an rud is stopping me kind straight seo but an rud is mó me farga faoina you know in like nervy Kate Winslet in Titanic agus bhí si cur nua raibh si rare and I was like nuair éigem siar I was like no, bhí si just mar gná duine agus like not even fiú gná duine but like it's come mus rud raibh si rare nó mus rud raibh si tanny but like ní raibh sin an rud like just gná bhana bhí intí but like ní sin an online leis na éir si sin like tá si just géirí like stocha mágad agus másnaí a bhas kind of na céidirrán le daine á leis na hirir si cheannach. Ceapan cín se chuann sin an úil go bhfuil fios tar éis teacht ar an suki mar ní étáis aon dus na rudí sin a rá nó a chur is gunán nó chlór a hiile. Well ní ceapan go bhétá ar aos nílam hééis sé agáil le fada. Ja fiú like i glóiricha nua is féidir leat i bhád níos mó diversity agáil agus tá sé just go háil an fiú like ar ratnig si sex education ar an séisiúr nua de. Bhí sé clás agus yes. Literally, bhí mé chun an méid sin ará, literally, like, you go wait to na focal osmo veil. Like, bhí mé chun ará, like, taspáin si sin on, like, on fios atá taréis, entirely, because, yeah, sex education, like, bhí sin an sample bhí go, like, tá si just go, like, inclusive. Bheag nach gach dégur ar an glóir sin. Agus mé ar an scóil, like, chuúla mé cúpla just na dégóirí, like, ag leabhart faoin glóir. Agus, you know, ag leabhart faoi tá you're one co-docreta agus rudí mar seo agus like just go hálinn like é sin eáil agus nachhfuil nach raithníon gach éine mar an ggéine a heile agus is féidir le daoine éagsúla a bheith cáú agus rudí mar sin inis chumá. So yeah, is féidir le tú héin eáil ar an telefís inis agus ceapan go sin clás. Agus chumála sin like leis like an éagsúlacht sin like ní éanann siad díal mór as freisin like is clár you know oriented film brathnú ar bowl type bin rudbí ar Netflix agus like cé gunnearna siad an iirecht leis an éagsúlacht bhí sé an solar it was like okay seo an chláir faoi you know furrigan na man agus seo an chláir faoi cursaí tras intnacha no seo an chláir faoi you know XYZ whereas as sex education bhí bhád níos like nád ortha tríd an chláir agus níarna siad kind of like oh seo an duine you know nábhéanarthe nó seo an leisbeach nó cabbéad nó seo na daoine le dá so like ceapan gur like bhrálam dá méid sex education agam sa mar chláir le brathnú ar nervhí mé like ceirigh go 8 like it's just co-class so yeah tasúlagum tá strá eile le teach nach bhfuil sorry caiir so tá sé ionach go bhfuil you know chláir mar sin agus ábhar mar sin ar fádaí ag óirí agus iad ag fás níos. Is tócha an pointe eile atá agus rinne mar seo kind of ag tús an agrán ná. Is tócha go bhfuil taithí éagsúil a gcuin leis an íomhá coirp agus leis an you know an muinín coirp freisin agus an féin íomhá atá agan ar na héanaach. Níos go bhfuil aon like ledanna agah sin ó aon rud a dhéanaan sibse le
le cuiidú lei sin nó le clochtaí inmh air mat leat a bheith swinoin oké seo mar chuirp tá mé intachá leis compórta leis gean sé na ruí atá le déana bheige nó bhfuil éon kind of rud mar sin agah donna héistóí. Yes, so ceapan hain is málam a bheith ag buga agus ceapan go gaiiríonn sin gomórlam faoi ma íomhá hain a réanús cínse bíon leihinnta an agus bíam ar an tulag don lá ar fád sin go brach chomá ach naléonnta a héim amach ar mo hiúlóid léithúil agus bí muoin air uair nó mátá sé stalabáí beidir gnimríam just dance ar mo switch nar le an cosúla sin just piece srí a bheith agam le a chur féin i gcónaí bunim an soltá sin agus héis é dhéanamh a gcónaí is féidir lom cuacht mo churp a bhathú agus I know go bhúíonn sin cho cliché ach tá sé fear i gcónaí just is mála a bheith an mo chuid matán a bhthú ag buga. Agus ní rinne achlí mé ach fós just is mála má dhéine sin. Agus freisin is bralam pe an jazz a bheith agam agus uachtar chum a churp ar fad agus imimegruig agus an sin just seo an at I'd say ag gur cúpla duna agus málam just a bheith ag de tí from mi camera no agus ag bra is cool no a cé fin géid my who brathnúir tain mar fiú orintanta brathníí mé mar churp fós agus bíam an drochrúdí a fiocha amach fuir ach is rud ná dúirthe é sin ach an sin brathníí mar am hain and I'm well dating a bheith mar Mona Lisa I ri na hafiocanna you know what I mean so yeah sin an slí is muinín ar Labhraíonn íomhá Corp an suki an Tom inis tá gacin gurí bheith ina Kim K or whatever agus blinta ó hin it was Kate Moss blinta ó hin it was Mona Lisa Labhraíonn sé an Tom ar fad agus tasúm go just stopí sin agus tasúm go nglaí gachéine lena cuid gurf na hain go lua ach sin na rudí a dhéanam hain ar réanús uachtar agus daisa No testa san uachtar. Raid céir fuúta gur dhéana tusa kind of an dearfgus carpa is bragáin na tain. Well, Cosúla Lucy is bralums a bheith buga chéimpa an gym ach arnta tá ar an féin kind of a chur gibna níla McDulchaig an gym just chun mo Corp a ahrú ach chun a bheith níos loidre agus a bheith níos achlí agus just chun mo bhharas láinte freisin. An darna rud ná AD tá is a gribh hana céó passionanta sa táhaid faoin Cursí fashion agus muide agus tá gom níl sin rud is tábhachtí ach móí am bhád níos fearnar tá méid caiitheh fud ag an cute bondarg a bheith gléiste suas so arnta nar kind of a top pick me up when just curm AD jazzer agus freshen just óhéh an man sóisialta de just caihí mé a bheith cuairmach faoin na daoine a bhfuil mé golanúnt tugalóir tioncharí a bhfuil mé gafalo ach níl an iad a lanúnt cos níl siad go maiid dun mó bheirgus lánta so yeah sin an méid really man sóisialta an gym agus AD Cuirt fút lí. Just rudháin bhulhin gomór col a dhéanamh ar de chuid man sóisialta gach ile duine céad fin géad is se an rud is fear le déanamh I ggur mearachtáse fiú gan a bheith ag smuoine faoi féin íomhá nó aonard mar sin just daoine a chur in a stockart fiú just tá sé dochreta Seachas na gailgáils céad fin géad leanmuid don't call us Ní chur muid a stock ar aine chuirdhil si bh caiint faoin even na gachtainna ar dainmuid. Bé na plugs agah ar deirthe. Ach just bhí méid just gur sin rá so thosaigh lína ag leart so is dócha genam kind of cuid word an already céine libse is dócha Beiidir ag tús na bliana seo bhí mé kind of an áit anhá lemo is dócha lemo féin íomhá agus lemo íomhá Corp is in just gré mé asir níléon duna chun mé eáil ar fáid just so is cum in a riire ach rud a rinne méid an céadúir an saoire seo ná gur cha mé bikini Jack san airige agus níor bikini agam riomh a héil go ddíam lína agus is actually rud I think gur tosa bhí an Lucy cúpla bliana hen chuirtí rudús and you were just má bhíonn tú géirí bikini body just cap bikini agus sinné so bin rudder yes bikini body that was Lucy a bhí inspirational dumsa Tá cóáú sinna chluisteáil actually mohíim zách a mós But an rud géanamh bhí
cúpla bliana hen gomh ag ball an teir máú cha mé le crop top don céadúir. Na nu hééis sé sinna dhéanamh ó hen, ba cha mé bikini am lína, so Beiidir an bhíonún go mé cá bikini agus crop top in Sarah chéine, but sin rud a déil mé im lína, but is dócha le gáirthe taréis beidir an tríú be a dín glasála, like hí ag mothú anna like leochlach an am hain, because like ní raibh mé dahí ar a bheith I más daoine sa fíorhéile heile, so like ní raibh bhnam rih sin ach like kind of muid gúlan agus mecéin ar scáán agus bit a maid whereas an sin fearm like éidir chum a bhí I garris kind of ar an món agus ar an bar freisin, like ní raibh man just dulach le like déana jazz agus PJs ar a heile. But a reach like an rud just a loose, I was just kind of like fecid like tan sailor gar gohaitréis na pandéim a freisin. You're gá kind of sween of everybody mar sin freshen, like like tan sail go general to rogar le bheith borthe fao ceir de cap an daoine food agus is ó godagan si sin le híis freisin, like tá mé fiúg inis agus is rud é raim extractal le ó bhí mé probably like 8 lína dí spéidir, so níl si ach really tarlín dumsa inis gofuil mé just right. It's common really okay, tá géirí kind of éidir deasa have like chuir mé íir teach me chuid smidú like nuair is gádom nó le brathnú go an am hain like cibé amach go generalta, I'm just kind of like right, it's come ina riir céir de cap an daoine eile agus an chuid is mód an am níl daoine ag smuoinmh airsa lech go minic is I capan tú tá gatain na ro gafal ó hain táid like I le có gafal in hain like am like Táid goléir na main characters. We're all the main characters. Níl an Tom a gom a bheith ag brathnú ar daoine eile, like I'm ro gafal féin and I'd say go mé gatain na mar an ggéine. Céifn géad bhí méid dír chun sin rá, like ní bhíonn tú ag brathnú ar aine seachas le rá, oh my god, fecin isise class, no, oh my god, fecin iad san cho cool. Like ní bhíonn daoine ag brathnú ar chéile ag beocha as a chéile really, agus mátá is cumlum faoi chéir ceapan siad fuam hain, mar is it's like an rud. And what is she on tweeting where it's like girls don't wear nice clothes for boys. Girls wear nice clothes to look at the reflections in every window they walk past. Literally. But it's like it's kind of very like kind of when chattered Kane, it's like on Ruddy Yarns at her during Garrahy, it's like nobody gives a fuck about you, but like Savalik is far, it's like it's common laid in a field, like but like not as in nach má ledini who, but as in like Neil mar dermar like tadini ro gafa leis méidetá tarlú in a saoil hain ro borthe faoin na rudí víns ar siúil acu le bheith borthe faoin goma atá airta nó faoin an lechloch beidir chuirtú airta sa fandéim nó aon mar sin, so it's just stocha le bheith sásta ónad hain agus éis mar dermar níos aníolaithe muid ar an ábhar seo, so mas rud ag bhfuil sibh ag stracailt le an ábhar seo ó hebh Mairlánta. Tá cúpla apaní chuirmid iad suas ar lína nó sa chuirsíos nuair hainte seo suas ar Spotify ach te go mín bodywise an bhá ó hebh kind of stuff maidir le neamhord ite agus stuff mar sin, so mas rud ag raibh sibh a bh smíanamh sin nó stracailt le sin is féidir le dul an sin bodywise, it's BODY WHYS teachas WISE. Muin sin gíal ach take bachní agus chuirmid iad sin suas sa chuirsíos. Sulla Greek níomhmuid gals, dúirt buálam ruléigen a chlustal webh, so is an féidirlibh ruléigen fisiciúil agus neamh is cool fuamh hain na amnú go gur even live fuamh féin. Labhraíonn, bhála míad a chlustal. Ok, brach mé dús. Is íbhlam an dá atá ar chuid thuúla, tá siad an gur choir nervhí maá contacts sin an rud. Physical is máthlam fuam hain. Neamh is cool, probably an fechgrain atá agam, agus cumím gáinnig gurí a bheith mága nó ag coir agus ag spóchastíní nó kind of jokes and stuff mar sin, so sin an rud neamh is cool is máthlam fuam hain. Is íbhlam sin food chumá. Tú hain, Rachel? Peter, on road physical ná mochasanna, as in my legs, not my feet. No free feet tips. Agus bhí mé chun, I don't know, Tom actually extracted leis an rud neamh physical because like Tom extracted le rud a bhána peochmach. Beidir just ceapam gur cardio maid mé. Agus, just ceapan go méid canalta, I don't know. Yeah, talk to you. Yeah. So, tionchar. Agus Lucy, Lucy.
Bhí mé se chun rá mo chusa chumá ach my legs ní má bharcíní. Bhí mé chun sin rá is íomh míid is íomh céco cúteach is bhfuil siad ach freisin is bralum mo bhanga gora chumá cos nuair bhí mé níos óga ba fuúla mé bafuúla mé ach inis Tom hééis fém chuna sé chunas grá a bheith agam dó agus go neamh is cúil ceapam gur charamach mé is Tom éasca leabhart le má dhéanaan sin cíal. Is málam I bheith ag leir le daoine agus ag éisteach le agus ag ceirú le. So yeah, sin me se. Ach yeah, bhí mé just a géir sin a chluistá webgals mar bhí mar ag leir faoin féin íomhá agus bhí sin jazz rudí táhachtach agus so bailach jazz an Podchraoladh se a chríomhnú agus gacéine atá ag éisteach má figurí muid a hagáil nuair ag an mar sin is scéal ag taspáint dún rud gur even leat futain bhrálinn sin chuhí muid ar gín hain sús beidir in scéalt an chumá. sin có cute. Faoin swin of sin. Ag sin an cute genimiid le balla jarficus. Yes, Cade fin Gate. Yeah. Ceir cuairte tá sé am de seout na seachtainna agus in nniu ba muid ag tuair seout chuig na seanálathe le hiúcar anja bhhair agus James a bhhartha. Ba agran nua amach acu chuile ine agus traúplaán a mu hanahéin agus táid tnú go mór taú le ó an isrá agus táid ar bís dómh. Agus so má sibh a chuirde an broú lá sibh. Agus cairde mátá sibh ag éirí muid a leint ar na meán sóisialta, táid ar fáil ar Instagram ag @gail_gals, ar Twitter ag @gail_gals, agus ar Facebook ag Gailgals, agus is féidir rifist a seola chuigan ag na Gailgals @gmail.com. Agus freisin beimiid ag ghlachapáirte ag ggóra so sin an chora Gailga thar an méid mó tíar timpeall an domhan, agus tá sé ag tarlú ón 10 déag go dtí an 4 déag do ní deirfuór, agus béimiid ar an géadín ag 3 déag do ní deirfuór. So sin é bhaine a chuide dar agrand an dar stratafud chuile na Gailgals. Hatan an chorá seo go mórlam chaní bhí si go hálan bheith ag leir libh. Agus goir lá Rachel mar tatú óhád a géin agus airmhain agus airí na gals cute. Ag chuidir beidirrás i gcéin caiicí se le haagán ar nua agus más éistúir nua sibh seo an dar fiú agrán dí seo so tá ein agrán is fihead agah le héiste siarú mar de agah hena haon tá na hagrán a lig ar Spotify. Ach go dtí an céad ó eile slán libh. San gur mágah. Slán.